Uqhankqalazo oluchasene nabaphambukeli abakweli ngekho mthethweni luya lusanda kwilizwe jikelele. Umphathiswa wezemfundo eMpuma Koloni uMnumzana Fundile Gade ubongoza urhulumente ukuba adibane nemibutho yoluntu efuna ungenelelo olungxamisekileyo kulomba. Ulumkisa ngelithi uxinzelelo kwiinkonzo zoluntu njengezikolo nezibhedlele kungakhokela ekubhangisweni kwelizwe. Kwaye uthi urhulumente funeka athathe amanyathelo angqongqo ukunqanda esi siphithiphithi okanye lo mbhodamo. Uxoxa ngoluvo lwakhe Mbukeli kunye nempembelelo ezinokuba khona kuzinzo lwephondo sithe masimkhwebe asinabele banzi. Mphathiswa masikubulise sikwamkele SABC lihaye sibambe ngazibini ngexesha lakho. Masibulele sibulise msasazi sibulise nakubaphulaphuli be-SABC. Enkosi kakhulu. MEC ingaba uthini unobangela wokuba ukholelwa ukuba urhulumente kufuneke adibane nemibutho yoluntu eqhuba uqhankqalazo endaweni yokuba mhlawumbe aziphathele lomba eyedwa? Isoloko ibakhona msasazi nabaphulaphuli intsusa mabandla kuyo yonke into eyenzekayo noba ibangwa yintoni na kwi-social order ekhoyo ngelo xesha. So awuzukwazi ke ngokuyidisputha into yobana banezizathu zabo abantu abafomisha i-issue-based organization or civic organization or civic movement njengalena ke ikhokhela as anti-illegal immigrants in the country. So kuyafuneka urhulumente akhokhele ngendlela efanelekileyo as a legitimate government and also carry the ambitions of the citizens in a much more legal and profound way that does not undermine the supremacy, the sovereignty, the security, and the well-being of the citizens of the particular country that it seeks to serve. Phakathi kwezinto othe wabe kanti uyaziphakamisa MEC inkxaso-mali kubonakala ngathi abafundi abangenazimpepha mvume bathi baxhamle kuyo inkxaso-mali enikezwa isebe lezemfundo. Ndiyafuna nje into yokubana usikrobisele into yokubana mhlawumbe zeziphi ingxaki ezizodwa esingatsho into yokubana zijongene nezikolo kwiphondo laseMpuma Koloni ngenxa yabaphambukeli abangenazimpepha. Lento ye-outward migrations is a universal concept, Msasas, and it's a worldwide phenomenon. But it requires national regulations across all the states across the world. That's why you will have immigration acts when you arrive in any sovereignty of a particular state. In this case of ours, I feel very strongly that we are gravitating towards what I regard it as pan-Africanist extremism and also Eurocentric extremism, which does not represent who we are and can create a serious problem in terms of how the country has been structured in terms of the Public Funds Management Act, in terms of the Procurement Act, in terms of the Human Settlements Act, in terms of the Migrations Act, and also in terms of the provisioning of resources to the citizens of the country, looking in terms of how we deal fundamentally with the concept of governance. When you talk about education in the country, for example, we are providing any resource according to this ngokuqhawula uxolo kakhulu kodwa singathanda into yokubana usebenzise ulwimi lwesiXhosa kuba kaloku siyathanda into yokubana sifikelele nakubabukeli balapha eSABC lihaye. Ungaqhubeka MEC. Xa ujonga imithetho esiyisebenzisayo apha elizweni general uyawufumanisa into kokuba imithetho yethu ayisekelezelwanga kwimfuno, isekelezelwe kwinani labantwana lento kuthiwa kwinani labantu lento kuthiwa si-stats driven distribution. Now ingxaki ke ngoku yalanto ngobani abakwi-stats ngobani abangekho kuso. Abantu abakwi-stats ngabantu ababaliweyo and abantu ababaliweyo ngabantu abane-documentation yelo lizwe. So once ke ngoku ube nabantwana aba-undocumented ithetha ukuthi loo nto ibudget yakho oyisebenzisayo ongurhulumente i-misaligned. Umzekelo, ndifuna ukwenza umzekelo ngento e-live.
mhlawumbi anikayiqapheli. Khawujonge apha ngoDisemba xa kubuye aba bantu basuka kuwo wonke namaphondo belapha eMpuma Koloni, ujonge i-state of health sethu nengxaki abakuyo health, because aba bantu balapha ngoku their budget is not here, their budget ikweza ndawo bahlala kuzo baphangela kuzo. So iyakuxelela uba inyani esulwa nelihlaza into okokuba abanamayeza alapha ne-provision of facility that is here. So kuyafuneka ke ngoku create indlela yokokuba xa une-environment yabantu abafana nabo aba-undocumented ubafaka njani kwi-system, because ekupheleni kosuku i-constitution ithi xa belapha funeka besevisiwe, but laa constitution iyakwazi useviswa na zii-resources eziallocatwayo eluntwini in general, and the answer is no. Yiyo loo nto bendisenza nto umzekelo izolo ngale court order yethu yalapha eMpuma Koloni ethi masiadmithe abantwana abangekho documented. Abantwana abangekho documented in terms of ii-policies zakwa-education abanatishala ukwesaa sikolo, abanakutya ukwesaa sikolo, abanadesika ikwesaa sikolo, abanancwadi zikwesaa sikolo, ngoba abafana nabantwana abangekhoyo kwisystem. Yeah. So yiloo nto ke ngoku le nto sithi ke ngoku kuyafuneka urhulumente akayijonge ngelinye imehlo, ayijonge ngelinye imehlo libanzi uba siyiaresta kanjani le situation sizibhaqa sikuyo ngoku. MEC usathetha kananjalo nge-court order. Ndiyafuna uqonda kuba kaloku xa sijonga umgaqo-seko uyaliqinisekisa ilungelo lemfundo kubo bonke abantwana, whether umntana udocumented okanye akekho documented. Ingaba mhlawumbe nilisebe nibhalansa njani phakathi kwalo mgaqo-seko kwakunye nezingxaki uzikhankanyayo, kuba siyaqonda into yokubana iphondo lase-Eastern Cape kulapho ufumanisa into yokubana already eziklasini kukhona uxinano. Yile nto kaloku ndiyitshoyo kuwe ndisithi funeka wenze i-alignment phakathi kwale intention ne-execution. I-intention yintoni? I-intention yipolicy le urhulumente anayo. I-execution yinto yoba ingaba ke ngoku le policy unayo uyisebenzisayo iyafandeka na ngokwaseburhulumenteni. Hence ndisithi ke ngokuwe uzoba nengxaki xa uzoba nepolicy e-operator nge-unfunded mandate from a resource point of view. Yiyo loo nto sisithi ke kuyafuneka iqokeleleke le information, siyeke uakhawunta ngabantu abadocumented kanti kukho abantu aba-over 5 million abalapha ngaphakathi aba-undocumented abayinxalenye yabantu abafumana iinkonzo ze-public service, because ayithi kuba bengekho documented abayonxalenye yabantu abavukela ezikliniki, abayonxalenye abantu abavukela esikolweni, abayonxalenye abantu abavukela bayofuna i-social services apho zifumaneka khona. But i-question efundamental ke ngoyinto okokuba siyipreparishile na ke ngoku thina loo nto from i-fiscus arrangement yethu as a country in general and as a province in particular, so that uzokwazi uaresta ingxaki ezawubangela kubekho lwemibhikisho ikumila kunjeni. Awuzukwazi umsasazi nabaphulaphula ukuyixoxa urhulumente le nto outside of aba bantu bayireyizayo. Aba bantu bayireyizayo banida indlebe, banida imehlo, banida kuhlalwa phantsi nabo kuthiwe ii-policies esinazo nazi, senze reforms ndawoni, i-system yethu ine-leakages ndawoni, kutheni le nto de sizawufika kule ndawo sikuyo ngoku. Singayinqanda njani ngomso ingagqitheli kule ndawo sikuyo ngoku, ungayibukeli ngelithi izawuziphelela. MEC usabalula indaba yemibhikisho. Siyaqonda into yokubana ingakumbi xa uqala lo nyaka ezikolweni apha eRhawutini nakwiphondo lapha KwaZulu-Natal siye sayibona kakhulu imibhikisho ingakumbi pha e-Addington Primary School. Uyiphendula uthini mhlawumbe inxalaba yokuba oluqhankqalazo silibonayo ingakumbi kwindaba yezikolo? Siyaqonda into yokubana mininzi imiba abemi boMzantsi Afrika abayikhalelayo. Uyiphendula uthini mhlawumbe MEC inxalaba yokuba uqhankqalazo lungakhokelela kubundlobongela bentiyo kwiindawo esihlala kuzo? Yile nto ndithi kuzawufuneka sibuyele umva, sibuyele kwi-drawing board. Ingabi izikolo esinazo umzekelo zanele na? Ingabi i-public service yethu ayikho exonerated na? Ayikho saturated na?
uba isaturated zeziphi ezinye indlela esinokwenza ngayo into yokubana i-public service yethu ikwazi usevisa uphantse wonke umntu, because iingxako zabanayo afunekanga ii-citizens ziphile ubomi befiye kuba kukho abantu abangabantu mhlawumbi aba-undocumented okanye kukho abantu ii-controls zethu nee-systems zethu zingakwazi ukudipicta i-problem far phambi kwento yobana isenzele ingxaki. Umzekelo, kule nto yase-Eden eDurban, yingxaki into yobana abantu baseDurban bangabi nandawo yofundisela abantwana, sibe isikolo sigcwele. But awuzukuthi ke ngoku aba bapha ngaphakathi mabaphume, because constitution does not allow that. But i-capacity ye-state ke ngoku iyakuvumela na into kokubana wenze i-alternative school, and uba wenza i-alternative school awushiyi imessage na ebantwini ethi bazi-second choices, because ngoso sigqithile esaa sikolo ungakushiya imessage engekho right kwi-citizens ethi no man, we are second choices here. The first choice are people that are outside, that are coming outside of the borders of this particular country. So unida ke ngoku indlela ephucukileyo yoharmonizer i-environment nendlela yokwenza izinto ezakwenza into kokubana kungabikho qhushululu olunobangelwa kukungavani ngendlela yokwenza izinto phakathi kwabantu abangabahlali nabantu abangobokufika apha elizweni. Yiyo laa nto ndisithi umzekelo asikafiki yona ncam yengxoxo apha. Ngubani umntu onoma athi even Europeans, white Europeans ezikhoyo apha eSouth Africa are documented? Siyeke le ye-Africans, yeah, your Nigerians, your Ghanaians, ngubani umuntu onoma athi all the whites that are here are documented? No one, because the system yethu is only accounting for a person that is documented. So umuntu ongekho documented noba umhlophe noba umnyama awumazi xa khoyo namaxa ngekhoyo. Kule ndaba So yilento ke kufuneka kube khona i-patience, kube khona indlela yokukhangela uqokelela le information, mhlawumbi kubekho a ministerial task committee eappointwayo ukujonga into yobana zesiphi ingxaki ezibanga uHome Affairs angakwazi umitha ezi zinto. Mhlawumbi uba kufuneka overhauliwe uHome Affairs as a ministry kwenziwe loo exercise so that angazithaphazeli ezinye ii-department, because ngoku umzekelo uzothetha ngabantu abayi-cheap labor, uthi ke ngoma kuze uDepartment of Labor azojonga into yobana abantu baqasha abantu kakuhle na, ubajonga xa bebefike nini apha xa bebenze njani. So you needed a system that controls entries and exit so that you can be sure whatever impact and effect ezakwenzeka across other sector departments yenzeka ngendlela coordinated and yenzeka ngendlela that can be easily managed by the state apparatus. Isingubani ekumele into yokubana athweswe uxanduva ngale ngxabakaxaka siyibonayo kuba uyakhankanya isebe lezekhaya xa uthetha ngendaba ye-BMA nayo kuba khona izikhalazo eziphezulu, ingaba mhlawumbe ngubani esimthwesa i-accountability ngale ngxabakaxaka? The-accountability will forever be on us as government. Remember, we are an elected government. We are a legitimate government. Those people that are running as amateurs are not elected leadership. So awuzukuthi ke ngoku uzobanika uxanduva lokhokhela urhulumente. Abangorhulumente, bangabantu abanengxaki abazisa ingxaki zabo kubantu abonyuliweyo eburhulumenteni. So yiloo nto ndisithi ke ngoku kufuneka sibe nenye indlela yokuyijonga nokumamela into kokubana yintoni kanye kanye lesinayo singayithathi for granted. Singenza njani as levers of government ukuresponda kwezi zinto ziyingxaki yezi petitions ezizana babantu without humiliating them, insulting them, ignoring them, because we are running a constitutional state here enemigaqo nkqubo ekufuneka ilandelelwe ngumntu wonke.
So xa kukho umuntu obonakala etyiwa limeva, funeka uyolingcathula imeva ujonge into yoba ingabe limeva libangwa yintoni, ingaba ndinanxaxheba ndiyenzileyo na ekubangeni kubekho limeva as a state, as government, so that ndizokwazi ngomso ubuyela back to the drawing board. Uthe Gqolo usisho into yokubana le nto funeke singayikhi phakathi MEC siyirhumbulule sifumanise into yokubana sesilapha nje singumZantsi Afrika nalamazwe intsusela iphi kanye kanye. Ukuba MEC urhulumente akangeneleli ngokukhawuleza ukudibana nongxama uqikelela mhlawumbi into yokubana kuye kwenzeka ntoni kwiinkonzo zoluntu kwiphondo laseMpuma Koloni kwiminyaka ezayo. Urhulumente oresponsive ngethamsanqa sinayo sinorhulumente oresponsive. Yiyo loo nto nam ndilapha ndithetha ngale nto siyithethayo. Yinto ebonakalisa into yokubana noko sinorhulumente onendlebe, sinorhulumente onemehlo, sinorhulumente ophila phakathi kwabantu ongaphili ezulwini, ekufuneka ngalo lonke ixesha ajonge into yokubana zeziphi na i-blind spot. Ndiyamthemba into yokubana urhulumente akazuyibukela ibhekele phambili le nto, ngoba umsasazi nabaphulaphuli into yokokuba ubuyayijonga ngoku apho izawusenzela ingxaki khona. Into yokokuba ithatha i-form of being an African in general and a black in particular. Isizathu salaa nto into yokubana ibetha in the belly of local economies and township economies. Aba bantu batyholekayo kwezaa zigaba ngabantu abahlala nabo aba bantu bareyisa ezaa zinto. So into ethetha ukuthi uzoba ne-instability at a base level of citizenry ekufuneka ke ngoku ungayi-underestimate kuba ingakuzela neengxaki ezifana nento yokubana ube ne-escalated crimes ongazukwazi uzitrekha. Why? Because kwalo mntu umkhangelayo kuthiwa ngelinye ixesha wenze ingxaki awumazi noba ngubani. But another thing endicinga uba ibalulekile into yobana kuzawufuneka siyijonge, kutheni le nto abantu abenza izinto ezingafanelekanga msasazi be-comfortable ukuthi ebantwini bizipolisa? Ndikubhoxa ndakugqiba ubhoxa ndithi bizipolisa kunjani futhi khawulezisa because ndamile. Kaloku kuye kwakhile ukuthi kusetyenziswa kutheni bengawoyika amapolisa abantu? Kuye kwakhileka kaloku into yokubana kwa amapolisa ayasebenzisana nabo. Yiloo nto ke ndisithi kurhulumente kuzofuneka angayijongeli kude laa nto, ayikhangele, ayinonononge, ayijonge into yokubana yindlela esifanele uba sihlala ngayo nale, yindlela abantu bafanele uba bahlalisana ngayo nale, kuba iza kwenzela i-offspring ngelinye imini, ikwenzele ube noqhushumbo olungabangela into yoba ungakwazi uba kuzinzo kwilizwe ngokubanzi ngenxa yento nje ebesinokwazi ukuyisinipha in the bud. MEC kukude engqinibeni umbuzo otshotsho entla kukuba ingaba bemi boMzantsi Afrika banayo na intembeko kurhulumente. Kodwa ke masibambe ngazibini ngexesha lakho ngokusityebisela kolu luvo lubaluleke kakhulu. Ube nosuku oluhle kakhulu. Enkosi MEC. Sibulela kakhulu kuwe, sibulela kakhulu nakubaphulaphuli, sibulela kakhulu nakwi-management ye-SABC. Enkosi kakhulu. Mbukeli we-SABC lihaye besidlana indlebe nomphathiswa wezemfundo eMpuma Koloni uMnumzana uFundile Gade.